Бүгүн Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ Дмитрий Глушко, оонньуу кылаабынай судьуйата Семен Чердонов уонна кылаабынай сэкирэтээр Семен Говоров суруналыыстарга пресс-конференция биэрдилэр. Дмитрий Глушко бастатан туран быйылгы алтыс оонньуулар урукку сыллардааҕар ыалдьытын, кыттааччытын ахсаанынан быдан элбэҕин итиннэ тэриитин таһыма үрдүгүн бэлиэтээтэ. Маны тэҥэ кыттар хамаандалар күн бүгүҥҥэ диэри кэлэ туралларын, онуоха ыалдьыттар киэҥ хабааннаах спортивнай тэрээһини ыытыыга үгүс уопуту кэрэмиттэрин иһитиннэрдэ. Холобур, Туркмения хамаандата 20 киһини анаан-минээн аан дойду таһымнаах күрэхтэһиини тэрийиигэ үөрэтэ аҕалбыт. Дмитрий Глушко Саха сирэ анаҕыс сылынан 2024 сылга эмиэ Азия оҕолоро оонньууларын ыытыаҕа. Бу күҥҥэ 34 комплект мэтээл номнуо оонньонно. Бэҕэһээҥҥи дылы 34 комплект медаль оонньонно. Билигин холобура кыһыл көмүс медалынан ааҕар буоллахха, Сибирскэй федеральный округ хамаандата эттэ. Казахстан хамаандата алта, Саха сирин бастакы хамаандата 5 медаллаах иһэр. Онтон уопсайынан оонньуу бу бары көрүҥнэргэ барытыгар үчүгэй хааланан бара турар. Бары объекттар спортсменнары, ыалдьыттары, тренердэри барытын үчүгэй көрсөннөр күрэхтэһиини ыыта тураллар.